tapi Raja Japotaku dipatok ayam. Chipsnya tipis, rasa ayam bawang dengan bits bawang goreng asli. Enaknya gak cukup satu. Cobain dong. Tuh kan, cobain Japota. Enaknya gak cukup satu. Citato enak banget. Mau tahu kenapa Citato bisa seenak ini? Ini semua karena Saya juga. iya, berasal dari bibit unggul pilihan yang ditanam oleh para petani lokal, hasilkan kentang asli terbaik. Yang buat Citato, berasa banget kentangnya. Citato, life is never flat.